sama Rafathar, tapi dia nggak tahu ngumpet di mana. Ada bapak, tanya bapak, kali aja bapak tahu. Pak, maaf pak, lihat Rafathar nggak pak? Lagi main petak umpet pak. Rafathar pak. Mana ya? Nggak tahu ngumpet pak. Nggak lihat pak. Oke, buat Sisi, buat Mas Robert Roni, buat Sasa, sukses buat Thank you. Backstage lagi tayang di bioskop. Ya, doa. Jadi Jangan lupa nonton. harus nonton. Dan backstage A juga. Ya, aku mau nonton nanti kan mau nonton sekantor. Bener ya? Ya, sukses ya. Diajak. Oh. Untung udah mandi gua. Sukses ya. Sukses. Dadah. Ada kotak gede banget. Wah, dari Pak Gary buat Rayanza, terima kasih. Ini bisa-bisa ibunya nih yang ngabisin nih ya. Thank you ya. Oh my god, isinya banyak banget. Ada dari nasi bakar Manado, ada nasi bakar jamblang kepiting. Duh, ini kayaknya enak-enak banget. Ini di bawahnya masih ada lagi juga nih. Di bawah, oh ada lobster saus padang. Oh my god. Cumi crispy sambal kecombrang, ini lengkap banget semuanya. Abis ini aku mau makan deh. Duh, thank you ya. Ini aku coba yang nasi bakar Manado. Isinya lengkap banget. Ada ayam, ada sayurnya, ada ikannya nih. Mari kita makan. Selamat makan. Enak banget. Enak banget. Gila, gua di coaching lagi sama dia nih. Kang, I love you Kang. I love you more, bro. Semangat bro, buat Ulta Indosiar. Irfanat is the best. Ini berkah buat 2022, alhamdulillah Rans FC masuk ke Liga 1. Kita juga sedang mencari beberapa sponsor-sponsor, ada yang baru juga. Tapi alhamdulillah banyak yang perpanjang juga. Rans Peak Basketball juga luar biasa. Jadi 2022 ini kita mau membuat gebrakan baru lagi, sejarah baru lagi di industri sepak bola, di industri entertainment. Rans Sports Entertainment is the best. Sayang. Nanti bangun adiknya loh. Ya Allah lucu banget. Ya ampun. Ya Allah ini asik banget nih main sama adiknya begini. Papa seneng. Awas. Bisa deh. Ya Allah. Papa mau videoin boleh nggak sih? Bener. Ke Papa sayang deh kalau ngeliat ada anaknya akur begini ya. Ya Allah akur dia nih. Ya Allah sayang banget sama adiknya. Sayang. Sama kita triple R. Raffi, Rafathar, Rayanza. Wah, keren. Minum tahu baru Rayanza, Papa. Ada Ani masih AA. Padahal mah enak kalau bisa gendong. Terbang ya deh ya?